Lunes, petsa 30 kan Agosto 2021. Fiesta oficial Pero kami po sa DCGB sa media daing mga huro holiday. Diretso ang trabaho. Kung kaya po minapaabot na naman kami nin maugmang pagrespeto asin patara-tara sa lambang miyembro kan familia. Kumo daingon niya ning opisina, siguro madadagdagan man ang sa tuyang mga paraan tabay sa tingog kan banwaan. Sige daw tabe, madagdagan lamang, uro-inspirar pa kita mas lalo ano po sa tingog na dakol man ang magantabay ta daibagang trabaho. Usually kaya pag so normal na aldaw dako pag alas 9 natural sagabos mga istas minababa natay nagkakapira na sa nabaya kadakol baga kasubago minuto pa sanaan luminihis kadakol nagdadangog minababa pag alas 9. Dabe sundo kitang 10:30 tingugan banwaan. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Katuwang tadyan ang news team, kumpadreng Jim, kumpadreng Jomar, Pading Al, katuwang si Ands, si Renz, Buda si Luwens, sama ni Bella, ang samoya pong piloto, si Henry Deboy Mata, sa technical control, the big man himself, the chief tech, Ramir Bunjing Tanay. Ecstasy. Sa newsroom, sa padagos pong pag-monitor kan man lain-lain na sources kan informasyon national, international. Siyempre ang pagsumada kan mga pangyari, sundo ngunyan asin taod-taod. Ang samuya pong news manager Mardela daing iba. The man for all season, the jack of all trades. News manager Mardela. Si Angel may pinag-asikaso munang importante. Ang samuya pong sa production may pinag-asikaso munang importante, no? Si Angel na Mustaza. Sa IT, si Richard, siya po ang enkargado sa nahihiling nindong broadcast na yan sa internet, ano? Worldwide, netwide, dyan sa DCGB News Online. Siyempre ako po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Marhay na aldaw, Sentro kan Legazpi, Albay District sa Kudarga. Sa siyudad man kan Tabaco, Buda, Ligaw. Pati na po sa man iba-ibang munisipios kan Albay. Sa kataraning manyatong probinsyas kan Bicol. Urog na dyan sa Catanduanes, marhay na aga kay Sir Kadog na San Roque. Sir Kadog, marhay na aga. Kumusta tabi ha? Namit gas. Ano Sir Kadog ha? Nakaantabay pa tabi kamungunyan. Ano Sir Kadog? Nag-text si Sir Kadog oh. Ano lamang po Sir Kadog, pinaghahanda na naman na pangudtuhan dyan ha? Kumusta po kamo dyan? Kay naaga Sir Kadug ha. Budak kay Sir Tony Reyes, maray naaga Sir Tony. Oy si Migong King Reginaldo. Itabi Migong King, fight sana mga arin laban na naman kita. Dai isa na magbagyo mo na, dai isa na magbagyo. Ray naga tabi isa imo Amigong King Reginaldo ha. Budak kay kumpadreng June Pitero, diyan tabi sa Lapu-Lapu. Nag-walking at exercise ako kasubagong aga sa Boulevard. Maray ta naglinig su gwardya duman. Kaya lang pigsusulo su mga plastik. Nako, nasinigid niya. Paku bawal ang pagsulo ki basura, lalo na plastik.
pakipaabot tabi sa atensyon kan mga nanunungdan. O tama yan tabi, na obserbasyon mo kumpadreng June Pitero ha, bawal ang pagsulo nin basura, urog na kon plastic tabi ha. O dyan da tabi sa Boulevard, may nagsigid man kuntana, kundi sa mga basura pinagsusulo. Please, sa yung enkargado dyan, city engineering, o environment, yawan ng opisina pati bagakan na iningso sa solid waste dyan sa may Boulevard kay Sir Boboy Nacanio. Sir Boboy, tibad nagaantabay kapo tabi, may nagpaabot sa tuya nin informasyon so nagsisigid yata dyan sa Boulevard, inda ko kung sa ina portion dyan, basta so mga parasigid, Well, anyway, that's beside the point na tabi. We move on forward na, Sir Boboy, kung sa indong sa indo naka atang iyan na paglinig diyan sa Boulevard o kung whoever it is na naglilinig diyan, maki-informar tabi day magsulo kan basura lalo na kang plastic. Tabi? Nata may nagpapaabot sa tong informasyon na yung ani yan nagsigid man kuta na ngani ngaya kundi itong sa mga basura lalo na sa plastic nakakasabay pinagsusulo, bawal na bawal po yan. Tabi ha? Dan Orense, kan Alpha Phi Omega, maray na agatabi. Dan Orense, sabi ni Dan Orense, forget what hurt you in the past, but never forget what it taught you. Blessed Monday. God bless your first period, classmate. Maray na agatabi sa mo, Brother Dan Orense, kan Alpha Phi Omega, ha? Yan. Sir Tony, maray na agatabi sa imo, Sir Tony. Kunyan po National Heroes Day. Be a hero. Kita gabos. In our own personal right. Kita po mga heroe. Lalong-lalo na kung kita nagsusunod nin protocol, sa pagsusulog ng mga face mask, buda face shield, as in na physical distancing. Hello, 6725. Good morning, tabi. Hello po, sir. Good morning. Opo, si Say po ini. Kung po sir, concern lang po sir. May question lang po about sa holiday pay. Hello po. Come again, sir. Come again. Sir, may question lang po about sa holiday pay. Oh, ano po tabi ito? Sir po kaya akong company guard. Tapos, arong kunya na holiday, naka-duty po ako. Straight duty po ako 24 hours. Oho. Ano po ang makambayad dyan sa labor code? Aho. Arong kay ni kasubago na diskutir na anduman sa programa ni VP Henry. Pero ang ideya ka arong kay ni generalmente kung ni ka empleyado sa pribado sa irarom kan mga regulasyones kan Department of Labor and Employment, lalo na sa Labor Code, pag ika naglaog, fiesta official, halimbawa araw ka ini Lunes, fiesta official, ang sweldo mo, igwaning dagdag iyan, may computation. Tapos, kung natsimpo pa na day off mo, apwera pa duman sa dagdag na ito, igwa pa ning dagdag pa iyan tabi. Bako? Tapos kung nag-overtime ka, igwa pa ning computation naman tabi. Ano po? Opo, sir. Yan, dai ko lang sabot kung sa mga security guards, na dapat baga, supposedly, ang duty nindo is 8-8, ano po? Kaya lang kamo baga, nag-uro-restraitan and nag-offset nin mga oras. Basta ang saro dyan na sistema, kung ika naglalaog na fiesta official, pirmi ng igwa dapat iyan ning additional na dagdag sa bayad nindo kumparado duman sa paglalaog mo sa ordinaryo sa nang panahon tabi na bakong fiesta official. Ayun po. Gusto sabihin, sir, 6 hours minimum na duty. Succeeding na 16 hours sa strict duty kan 24 hours, puro na ito overtime pay. Iyan sa naanday ko tabi madidefiner nin marhayta.
tig-offset man baga ito sa imo. Pag off duty mo man, halawig man an sa imong puro pahingalo man baga tabi. Opo, sir. Nya na-offset agapud kan offsetting, di ba? Ay. Niyan. Maray kung halimbawa pina-overtime ka, pagkatapos pagka-outro aldaw, dahil ka pinagpahingalo man kasupig overtime man mo. Bako? Nako among Minsan po, sir, nag-48 hours. Come again? Minsan po, sir, nag-48 hours Iyo na nga ni ang problema. Kaya lang, halimbawa mag 48 hours ka mo niyan, may pahingalo ka man nagariduang aldaw man bako? Mabawi man talaga. Niyan, sir. mabawi Kaya- man. It would be different kung dahil ka pinabawi. Opo. Yan, makukonsideran mo talaga itong overtime. Over na yun na talaga bako. Opo, sir. Basta yan, dahil nakita duman ma-dwell in sa specific computations, mga percent, basta pag naglaog ka, fiesta official, igwang dapat dagdag iyan, nabayad sa imong pagtatrabaho tabi. Okay po, sir. So, saying ka naka-destino ngunyan, Warehouse po, sir. Warehouse. anong mga yaon dyan? May siyabud dyan na naka-stack? Ibang usapan na yan, sir. Mahirap yan. Sige, bantayin maray ang bodega nga na pinagkuhan mo, ha? Okay po, sir. Sige, salamat din maray. Thank you very much, sir, Tio. Thank you so much. Yung baga bodega na, to make it clear and simple, yun na po, igwanin dagdag po na komputasyon sa inong dapat na ma-receiving payadan. Sige. Mabuti pa to si Bunding at approve lagi lang niya ka, Bunding. Papamahawad ako. Ikasanan, ipakansilar ko sa imong passport. Ano napapatos ng tabasoy? National hero ngo niya. Ikaw magiging hero ko kung papamahawon mo ako niyan tabi tatabunjing. Akong dahil ipakansilar ko sa passport mo. Sekreto ta sana itong dua bunding na passport mong ito. Sige, maray na agad tabi dyan, Sir Kadog, na San Roque dyan sa Catanduanes. Pag naglaog na dyan si Ibong ng Logroño, abrihan ang pintuan kan Catanduanes. Ibong Logroño tatabunding kan Boys and Paints, the number 1 paints. Sagapod sa ko. Pagkatanduanes ngayon ko papapi. Ano nga yung mga requisitos? Agade, papabukasan ko ang pintuan sa iyo sa Catanduanes. Ugmao na tatabunding. Uto na, ay dumanon da zinda. Sige, tabi. Yan. Ang sa kuyang numero sa Globe 0961-759-0888 sa Globe 0961-759-0888 as in sa Smart diyan sa Globe 0926-0156-020 0926-0156-020 diyan da tabi man sa Pro 4 kan Kimantong uyugon muan nagsusulo man kan mga basura pagbanggi may parong plastic. Weekly na nga ni, nagkukolektan basurero. Sos ko ma. Something is wrong. Pera dilos ubos talaga sa satuya sa mga Pilipino. Dipisil kitang arog sa Japan. Sa Japan, buding, ang disiplina nako talaga matindi. Sige. Bago kikumpadringal, tabangan ta muna ining satuya man na paraan tabay. May nangangapudan kung si sa ida at tabi. Gustong magpagibo lamang dyanin cabinet, ini sarong mga skilled worker ini nagte-text sa tuya kahirak man or sobre sa pandemic, day baganin masyadong trabaho, ini naghihinguhang todo man, mapagibod at tabi ni na cabinet, kisame, mga dividers, mga kung ano-anong dyan sa harong, mga woodworks, i-text lang tabi nindo ini haday nindo pagkarawana yung kung pagibong mga cabinet yan na mga woodworks diyan sa harong nindo lamesa mga kung ano-ano i-text lang tabi nindo ini 0963 629 5260 that's 0963
0962-629-5260. Tabi ano, mga pagibo lamang ni takahalak man digdi ano. Sabi digdi, baka po may mga paradangog ka mapagibo ning cabinet, table, kisame, kahit anong furniture. Wala kami work ngayon ni Papa. Baon na sa utang. Yan. My number is 0963-629-5260. Yan. Tabangan na po nito. May mga ipapatrabaho ka mo. Kisame, mga cabinet, gabos, tukawan yan. Kung ko kami ipapagibo ha, dakulang tabang yan. Dahil na dasin, lubog na sa utang. Naku, panahon na ini, Jesus Mario. Sige po. Yan po ano. Kung gustong magpagibo dyan ng mga cabinet, text lang tabi nindo ito, ano? Bungkaras na kan mga istorya dyan sa luwas. Kumpadreng Al, Marhay na Aldaw, go ahead tabi. Yes, Marhay na Aldaw, pare, more infra ang pigalaoman sa mga masunod pang bulan. Sagod na umabot ang eleksyon sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte habang patapos na sunod na taon. Ini ang naguluwas sa mga latest na informasyon na pigapalawas kan DPWH Regional Office kung sain kadakol na mga infra project ang iba ka ini ara accomplish na. Mientras ang iba ongoing pa, ang iba mga nakatalaan na bukas pa sana na mga patinampo, mga tulay, asin iba pang mga infra projects, siling kan mga school buildings, bako sana digdi sa Albay, kundi Bicol wide ini, na talagang titutukan ko niyan kan DPWH. Tusok sa indang mga bigapalawas sa informasyon, ini parte kan build program ni Presidente Rodrigo Duterte na talagang puga-puga ng kunyan mahiling sa palibot, maski digdi sa Albay kung mariparo ta, kadakol ang mga road opening, as in iba pang mga infra project, parte ini, kan preparasyon ng kaso maging normal na sitwasyon kan panahon para sa progreso kan ekonomiya digdi sa tuyang runa. Kasabay naman ang padagos na pagtutok man kan DPWH para sa mga masunod na taon na pwedeng pakinabangan kan publiko. Ara mo kumpadre nga lano, igilid ta na mo na sa mga nangingibabaw na negatibo na istorya. Sa totoo lang, igwa talaga nin mga dakul na mga infrastructure na naibugtak na. Totoo yan ba kung maglibot-libot ka sa mga bulod-bulod mo niyan, grabe. Dakul ang binuhay na pur dahil kan mga infrastructure project na yan. Correct, And ang oportunidad na binukasan dahil sa mga patinampong iyan, patulay, asin iba-iba pa, limitless. Correct. Kundi ang nangingibabaw din sa to sa Pilipinas, so alam mo na baga, so ikakabutong paibaba, kasi isay man administrasyon. Correct. Sa ibong kan mga progreso na nahiling ta, nasisirip, so sadit na problema. Yan baga dyan, sana dyan sa Pasa Indo, igwa ning pigbubulsot naman dyan sa may Makaradat. Ay, grabe na digdi pa di. Aning lugar na sa Southern, going to Daraga, grabe, to Sorsogon, rabal na balda ng tinampo talaga. Mga may wason pati. Mahiwason pati na tinampo. Imagine mo ini bagang istansang ini dati-dati. Dahil mo una-una bukpokon kan tinampo yan, na bulod na yan. Ata na nga ni ibaga, kasubang gihali naman ako dyan sa istansa. Ay, nag-open na ba din? Open na? Iyo na. Dahil mo ako next. Nag-open na kundi, siyempre nag-snipe na naman nga na kita. Ayo. Big survey mo nga na, big survey. Survey. Dahil naman ako dumaning nahiling na truck naman na puti. At least, so tinampong bigasabit ha, nahiling mo talagang mga may waso na. Pero masunod, di-text mo ako. Nagalat mo sa nagan text mong, tapa-tapa. Galing magkapreparar. Sige. Iba si Bunjing. Yo. Okay, sige. Okay, pare, yan na informasyon pa. Digdi sa Luwas Garay, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al, sa istorya ali dyan sa Luwas. Ayan, okay. Nag-text sa kuyang amigo. Yan. A regular employee is entitled to his 100% daily minimum wage on holiday. Yan. If he does not work, but if he works on holiday,
is entitled to 200% of his daily minimum wage. Yan. Okay, yun na nga di baga supig sabi ko sa bago tatabon yung ano. Simply put, igwaning dagdag na komputasyon sa imong mga kuan, iyan na anoan regular na sweldo. Yan. Maray kay ni apudang kay ni pero dai sa nangaran bunjing isplikar tang tultol. Lugod giraray ano, tabad nagdarangog pa. Apudan tanikon ta sa naday sa nang pangaran pero matindi ni bunjing. Tanganing pudan tada. Sana magsimbag ini sa tuyang amigo. Kita beta pakanta ini. Ini talagang legal ang laban. Pudan ta. Sige tabi. Ipakonta sana so manungod man ang gadyan. Ay, baad kon igwang kahuro na. Sige, bay sana ta. Kon dae maka kundi basta iyon na po ito sa computation. Yan. Sige, bay sana ta. Busy ito. Iyon na po, igo po ning computation ka na. Mga dagdag na sweldo sa Indotabi na mga nag-o-overtime. Tadi tama. Taod-taod igo kitang mga pag-restorya tabi. An oras, time check mo na kita bunjing. Ibukod mo na ang gabusa. Huralo, wigyan ano. Ito po muna. Oras, Pilipinas, 9:29 sakto. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Food Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapa po akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panik ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa dede, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Tagbacong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po magpa-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, hindi po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi.
Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo.
Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa mga enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Para na po kamo sa Computer Systems Institute, kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Tingog dan Banwaan, Pio Fernandez. 15 minutos bago mag-alas 10, nag-holiday man nagkabunjing. Pero ito, nakanta, 10-15 minutes na holiday. Sige po. O nagpasalamat na buding nga su pigtabangan tabaga na makakuan man lamang sindaning pagbuhay. So gusto ngayon pag-ibong kisame, lamesa, cabinet, tukawan, nagpasalamat. Igwa na naman ni nag-upload man. Pero sige po, kung igwa pa ka mo ni ipapatrabaho, mag-upload lang ka mo sa numero 0963-295260. Ano? 0963-295260. Sabi din, salamat po Sir Pio sa programa mo at may nag-upload na po. Salamat, mabayadan lamang kuryente, ilaw bago putulan, pati mga utang. O may mapag-ibong mga kisame. O, ay salamat, nakatabang kita. Bunding maski puro pa inano ha. Sige po. Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Kumpadreng Jim, marhay na aga, go ahead. Yes, salamat Abi Padi, maray na aga sa mga baranta, bahay sa mga dagdag niya itong bareta, magayuno na pag-agyagihan ng bypass road, haling sa lugar, luwas barangay Libon. Oho. Digdi sa Banwaan kan Kamalig, diversion road Abi Padi. Oho. Sa ibong kan puwerti hono na, maiwasan tinampo, alagad kung hihilingon, an wala toong gilid,
asin shoulder kan tinampo, do ngawan mo, makamoromondo tabi pa de. Nata. Iba-ibang basura nakatampak. Yay. So basura kan mga nagpasiriring dyan, pera de los ubos. Dahil masabutan kon sa mga nagbibiryahe, tinig-tinay. Sa bagay may mga binugtakan ki mga pagkaon, mga karton, mga kung ano pa, plastic, mga itong mga bottle drinks, digdi na tabi pa de. So mga kanal digdikan pag-uran, bararado, anak kabara, aram mo? Mga bottled water, mga plastic, yan na, ipinarolos sa tinampo. Sa tinampo. At sa totoo lang, tabi, kumpadring Jim, yan bagang pagkagibukan, so mga mandit-dit ba kayo itong bigay para healing na mga diferensyang bako man mga, kumbaga bako man na turning point na ikaka-kuan kang proyekto, ikaka-raot. Dahil naman baga ito, ngunyan, tranquilo na. Ali ka duman sa 3rd district, hindi ka mangagi, tagoy-tagoy ka, nahiling mo, kaya nag-welcome sa mo, subol kang mayon. Ay, totoo pa ding, Jim. Dahil nagsasawa dyan, magpare-retrato ang mga motoristas. Nakulo na. Naka-attract ining bulkan. Tumbukon mo bagan bulkan? Iyo, buda. Lalo kung nagpapahilingan bulkang mayon. Yan. Kaya nag-welcome sa imo sa albay, bulkan. Yan. Bumilang ka dyan pa dinin bulan o taon, igwa na dyan yung eatery. Ay, igwa nakaburukasan na? Igwa na dyan yung... Nakulo na? igwa na dyan yung vulcanizing. Igwa na. Igwa na dyan yung hotel. Ora pa. Mga norin yan pa di. Igwa na dyan. Ikul-ikul, ora pa man ikul-ikul. Mga norin. Igwa yan dyan. Maniwala ka sa totoo lang. Mapapano ini? Mapapano iyan. Igwa na dyan yung mga restoran, restobar. So mga pahingaluan. Gasolinahan. Igwa na yan dyan. Mga norin. Igwa na Wasing, kan-auto, kurig. Ay, ata na. Kundi iyon na mamundo ta sa mga basura. Grabe opportunity sa negosyo. Ang makamurumondo sa natin, na-discover ka din si GB News. Nag-walking, pwerte, di mag-walking pa di pagkaaga. Ata na nga ni sinasabi taririk ko. mo, bumalik ka, napluson ka na. Iyo, Sa nga buwan, pwerteng paros. Yan. Yan, nag-walking kita ka swapon. Nadungawan niya to sa mga basura, sa mga pangko, baga kan shoulder. Sus, yan to nakapadisma, magkakadisma yan. So basura. Basura pa di. Dahil manigaran, wala to o kan tinampo. Mga makabasan yan tabi pa di. Iyo. Ang mangyayari kayo ni, pag nag-uran, posible makabasan, iuwara ka sinit sa mga tanuman ka mga parauma. Yan. Iyo, tama. May nag-text nga ni kumpadring Jimmy. Tama katabi dyan, amigong boss Jimmy. Pulyute. Magiging pulyute din yung mga tanuman ng paroy. Ay, sus. So, kahit po siguro digdi, ini observation lang niya ito, ining totoo. Siguro, buruk na kanidigdig MRF. Nyan. So, barangay na nakakasakop sa stretch kan tinampong yan, bugtakan dyan ni mga MRF. Material Recovery Facility. Nanganing tayo ng rason. Tapos, sumada ko, tawan magabat na penalidad. Automatic magabat na penalidad. Dahil ko nag-flashback nga ni sa kuya pa de, habang ako digdi nag-walking, kan so nagpasiring kita sa Singapore, Malaysia. Arayon. Iyo, totoo. Sa disiplina, wala kita. Bagsak kita konsagrado. Bagsak sa totoo. Makulog pag ako unta igwang mga nagsusunod din tama. Pero kadaklan, dai. Yan. Dai talaga pa de. Daing disiplina. Tapano duman, ang leyes is stringent. Matindi ang leyes duman. Tapos duman, nagpupulis kan tao. Sa diri mo, ako nga ni kapot-kapot ko, lastiko. So nagtutuyaw sa kuya, mga pag-iribat naman sa natin. Hindi mo yung pag-uwat-uwat inak ngayon, tadakulaon yan multa kaan. Pag-una mo, hindi sa tuya, pinarabad na sa basura, taasa na. Ta na nga ni. Isumbong mo na sa otoridad. Dagit pa. Rinadyo mo na.
Ata na nga ni. Ay, sus, marat. Sige. Lingon mo yan. So, sisay dawan ka ni, an pwedeng tumar party ka na ita. Konsiderado na ining tourist destination na lugar na ini. Iyo, an matumar party ka pa ding Jim. Dahil ta na-refer sa kung saan, kita tawo! Correct. Tawo! Dahil na kita magpara investigative journalism na ikon sa owner. Tawo! Tuya na sa nakuta na. Tapos, supportakan gobyerno. Araw ka ni, kung igwadik ti mga bugtakan kibasura. Yan. Wala yung rason, wati nak mo ang basura. Yan, kumbaga, may parking area, bugta ka nung parking area, tanganing daig rason, dahil magparada sa kung saan na lugar. Yan. Okay, sige. Ayun ang tabi pa mga realidad na mga sitwasyon, obserbasyon, na yaon ang katotohanan sa barita. Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat pa ding Jim. Iyo, totoo. Magayon na baga bonjing ade. Magbisikleta ka duman sa itong bypass road. Lalo kung banggi. Attraction na talaga yun eh. Dahil nagsasawa ang mga tao kika ka selfie dyan sa kanan. Sa stretch ng kantinampo. Kaya ito bagay. Gunin kung ano-ano mga kanudian na nahiling dyan. Mga minor defects sa pagkagibo. Nabako man nga ni turning point na so kabilugan na proyekto palpak. Nabako. Mga manditi na depekto so natural na mga nagbuburoto baga pagbagoan pagkagibukan mga infrastruktura. Ngunya, uyan apresyado na tabi kan tawo. Kundi tawan minadistroso kan palibot. Mga basura na yan dyan, mga basura. Bugtakan mo yan dyan yung basurahan, kada kumpirang metro, color coding, nakabugtak duman. Ano ibubugtak digdi? Papel, karton, gabos. Dahil na kaitong naresiklo, nabubulok din, dahil na, spoon feed ta na bunjing. Papel, di naman, yero, digdi naman, plastic. Yun, tanga ng specific na tabi. Yan. O dipisil. Ang pag-idibong kan kabasa. Mga noaring bujing, mahili mo gulpinan ko dyan. Mabutwa na negosyo. Gasolinahan, sigurado yan dyan. Ining mga eatery, gabos, mga turo-turo. Maburutwa na yan dyan po Yan sa Kamalig Bypass. Pero ng magayo nung pagkagibo dyan. Ang bagay ng lugar yan. Ads, marhay na aldaw man. Go ahead na. Maray na aga si Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya itong bareta panagos na pigtututukan mo niyan, kan Office of the Civil Defense o OCD-5, ang mga proyekto ninda sa pagkonstruir ng mga permanenteng evacuation centers dito sa Kabicolan. Inihan informasyon na pag-araman kan DCGB News sa opisina ni Director Claudio Cot ang pamayokan OCD-5 sa pagiman kan sa indang tagapagdaram na si Mr. o si Sir Gremil Anas kung saan nagkondusir naman sinda nin paglibot asin monitoring sa nagkapira naman digdi na mga evacuation centers na pigkukonstruhir sa probinsya kan Albay. Ang nagkapira kaini Anya dyan sa barangay Humapon kan Legazpi City, ang igwaman sa Ligaw, Igo si Bakakay, Daraga, Santo Domingo, Asintuwi. Kung sa OCD-5, saro ini sa mga prioridad na proyekto ko niyan, kan sa indang opisina bago pa man matapos ang presenting taon, dahil sa paghihinguan ng gadninda na iguanan in mga permanenteng luluga o isara na para mientras ang mga residente sa mga vulnerableng lugar, kada best na igwa ni kalamidad lalo na ang bagyo. Kung sa inda, milyones na pondo man ang nakukuha ninda gikan sa indang NDRM fund sa sentral na opisina kung kaya pighinguan ninda na talagang magina kalidad man ang may kukonstruhir na mga evacuation centers hindi sa palibot kan probinsya kan Albay asin man lain-lain pang probinsya na nagkukompreso sa Rion Bicol. Panin pigtataong eksaktong petsa ang OCD Bicol kuno rin talaga makukompleto ang mga proyektong ini alagad nagtausin na rin asigurasyon na sa mga maabot na aldaw sa mga maabot na bulan in kaso man na makompleto ini papaaraman ni tulos sinda sa publiko asin man magigipag-coordinar sinda sa mga lokal na gobyernong nakakasakop digdi danganin na ma-turn over tulos asin mapakinabangan man in kaso iguanin mga emerhensya digdi sa tuyang kapalibutan. Ano yan Anso? Sinumada kan OCD? Pinag-post sa account maninda? Yes, and nakaurot naman si Sir Gremil. Sabi niya, ongoing ining pag-monitor ninda. Okay, sige. And sabi Sir Pio, ang mga informasyon pa, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Magayuno niya ng mga pagkagibukan evacuation centers, Ay, nako. I-aplikar ta bunding sa ugali kang Pinoy pag may mag-evacuate dyan. Sus ko. Sarusan ang
sa rusa ng iribakwan rapunggasan suati mailing mo duman at magayunon baga sa mga CR bunding ano budak karigusan may shower area pa mailing mo duman may nakasurat na Bunjing was here. Ada Bunjing was here. May pizza pa. Mo na mukaan so gripo ginilpok na. Oh, pati so kan so CR so trono may so pangsumpit baga sa lubot. Ano ka pud kaan? Bidit. Subidit. Napag sinuldat mo sa lubot mo, minalawas sa dungo mo so sobrang kusog kan. Ano po kan bidit? Ang bidit sa imo. Yung mga, igwa kay tumudjing bako. Yan o, atay pag bako ka na sa boto, makusugo ng presyon, minalawas sa dungo mo. Yan na mga bidit daan. Sarong iribakwaran sana. Puro tol yan. Pinoy pa. So pareho sa barita ni Jimmy, so basura. At sinasabi ko sa inyo, magayunan ni mga evacuation. So pinagibukan defense sa sibil. Mabaga sa daraga, may implo na kagayon. Igwanin mga partisyon na karegusan, may shower area. Yan na shower ng mga noling mo. Dahil na so kaputan, gilpok na. Ay, nako. Lawrence, Maraynaga, go ahead na. Salamat sabi Sir Pio, pinatanida na ni Punong Barangay EBP Glen Barcelon kan Barangay Dapdap Legazpi City ang mga individual asin residentes. Naday sindama duwa-duwang tirikitan ang mga pasaway na dudos taon pa sa paaginin pagtapok nin basura. Ang partikan Old Bacabalo River na sakupan kan sa indang barangay. Ini ang ipinagunambitan sa DCG Banyos Union ni Barcelona na kung sain malinaw na 300 pesos ang enat na penalidad sa magibonin siring na bagay asin sigun sa iya wara na ininin aratrasan asin konsiderasyon tanagparagal na digdian sa indang barangay Eco Warriors narilinigan ini asin aralion ang basura para sa indang Reparo Estero Campaign Program asin padagos na pag-implementar kan solid waste management. Sigun kay Barcelona, inikwenta balikan pagsakripisyuman kan mga nagrelimpya sa lugar na pinagtarabang tabangan nganin na maibalik ang mga ang dating sigla kay ni. An magayon dyan na ibugtak na proyekto. Roger. Bugtak kaning binditadong imahe ni Senyor Santo Cristo. Pwede. Sa gilid kan isterong an. Roger to that. Daitabi magtapok nin basura. Nanailing ka mo kay ni. Nanailing ka mo kay ni. Pag may magtapok pa kaan yan, grabe na. Correct. Ay, konsensya na ang gagamiton. Oo. Mga Pinoy bagay, lingon mo ha. So, pigaw para istorya ko ito. Maluwas sa harong, may burubit-bit na napatos na basura. Roger. Pag luwas sa harong, mahiling sa inutan. Ay, madiklam pa. Day, pang marata. Yan. Mahiling sa likod. Ay, nakaili. Mahiling sa too. All clear. Mahiling sa wala. Clear. Matangad sa itaas. Turog pa. Itaas. Itatapok na sa basura duman. Itatapok paan, Lawrence, duman sa may marakang bawal magtapok ng basura dito. Correct. Ural daw yun ang gibon niya. Firme. Oh. Pag ang basura, patuhod na, mumudaho na, may Rosal. Yan. Muda so kapitan. Correct. Tapos so, Committee on Environment. Committee on Environment. Maparadyo na sa DCGB. Pati si Buboy Kanyo. Pati si Buboy Kanyo, mumudaho na. Maparadyo na sa DCGB. Mapost na sa Facebook. Roger to that. Sige. Kaya sigun kay Barcelona, ngunya na nasa kay 10 aldaw na daw ang kampanya na ining magrelinig din salog. Sa inda talagang sa sampulaan ang konsisay man na magtarapok digdinin basura. Tangani na manaram asin dai pagpangarugan. An Reparo Estero Program kang barangay sigun kay Barcelona laom na mabuhay an Old Bacabalo River tabukod sa historical ini. Seryoso sigod kay Barcelona ang barangay na maging komunidad nin mga taga-ataman kang kapalibutan sa indang lugar. Bakong tapukanin basura an Old Bacabalo River. Igwa na baga pigigibungan ni dyan na lakaw-lakawan sa gilid, magayo na. Sa Esplanades. Sa Esplanades. Kuning Old Bacabalo River tabi, Sir Pio. So ibong ini, sa pasiring ini sa Victory.
dumana ito sa ibong na porsyon. Roger to that. Yan. Pero di man ang baragsak man bakakaan. Oo. Yung baga, yan. Ngunyan, pag ang basura yan na tinurutarambak na, bubuda, ano man nga klaseng gobyerno nito dahil nakakahakot kay basura? Yan. Diba? Ayun, nasa gobyerno nan may sala. Correct. Sige. Roger, sa iyan tabi, Sir Pion, mga dagdag pang istorya hali sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luis Burse Barceda. Salamat, Luen, sa dagdag na istorya. Ano daw, no? Ipakonta ki Sir Glenn, ki SM, EBP, Kapitan. Bugtakan Sir Glenn dyan sa may Makabalo Ribbon. Yan, dyan, patsi. Imahe ni Senyor Santo Cristo, di ba? Isa na. Magtapog pa nga ki basura dyan. Grabe na. Tabi naghapot, may naghapot pa digdi soko niyan. Pakiulit tabi on air, susipi number kan nagigibonin kisame, cabinet, etc. Salamat po. Nagantabay katabi, ining so naghapot pa kan number kan so karpentero, nagigibong kisame, cabinet, tukawan, aparador, mga kung ano-ano pa. Taod-taod i-announce ko, kung magsimbag kang nakaantabay ka pa, i-announce ko. Kung di ko na-announce. Tama bareta mo na kami. Ako, sige. Yan. Taod-taod po, ang iba pa, pagkalis kan mga pagiromdom. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray naagaw ya pong alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Sobra sang 2% nang nag-ooperate ang mga emergency rooms kan nagkapirang hospital. Sa katunayan, sinabi ni Dr. Marical Limpin, presidente kan Philippine College of Physicians o PCP, na nagkapirang ospital na ang nag-operate sa 130%. Sagkod 150% sa tahaw naman kan paglangkaw kan numero pa kan mga may COVID sa Pilipinas. Sinabi ni Limpin na sinda na bigla sa sobra sa 19,000 na bagong kaso ng COVID nairehistro matapos mag full capacity ang emergency rooms kan mga kadakol na ospital. Apera sa surupay na ER, sinabi ni Limpin na nagkaperang ospital ang nagkukulang naman sa medical supplies and mechanical ventilators kaya nagkaperang ospital sa Cebu. Pigpipili na sana ang mga pasyente na nangangaipo nin pagkakakonfine. Alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Tarabang na pinagsurat yan dyan sa newsroom, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Punjing tanay sa technical control sa IT si Richard. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jen Arena, Kanmaslow, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na, kawawang batay, lubo, hininga, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraynining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong, yo. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas,
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. O nagdadangog databi ito so naghapot pa kang number kan itong so karpentero. O nitabi ha pakiri din na kan ballpen budakan papel o kaya lapis o ballpen papel. Tai owner ko nagiraray so number ka itong so kon lamang na makatrabaho sinda tabi okay ining ito po. Uni so number tabi so gustong pagibo tabi lamang cabinet, kisami mga hirahayon nyo sa harong nindo, mga kung ano-ano, tukawan, lamesa, ini po, 0963 629 5260. Yan, that's 0963 629 5260 tabi. Okay, yan. Then saro padigdi. Okay na so yan. Sabi digdi oral daw ngaya ako papapiyo nagdadangog sa programa nindo. Kailang bakit ganon anya ang pag-judge mo sa mga Pinoy? Yogon mo. Ara mo makulog sa buot kan pagtaram ka ng mga Pinoy pa sa disiplina. Pero totoo ba gabud ka de? Totoo. Kaya lang pera de los ubos. Pera de los ubos. Ang simpleng pagsunod, disiplina sa sato mga Pinoy, pera de los ubos. Mapagal, it hurts to say it on air ining mga araw kining bagay. Sa totoo lang. Tama ka dyan tabi Tama ka dyan sa imong obserbasyon. Maski ako human, medyo mapagal ang pagkasaod kan pero sa totoo lang tabi sa totoo lang iyo ang kita pera de los ubos mga Pinoy kadipisil pag abot sa mga araw ka na bagay sige ito pa sabi ni Madam Babes please send me yung karpentero sige taod Madam Babes tabi pakisurat na lang po ini nagaprograma ko ha. Madam Babes, pakisurat na lang tabi. Tama, ma-report pa si Pading si Pading Jomar. Pakisurat tabi kaining number, Babes na Arancilio, tabi. Pakirin na kang papel buda ballpen. Tabi ha, ito po. 0963 629 5260. That's 0963 629 5260. Ini ba kukuman na personal na midbade, naghagad lang tabang sa ko sa programa, nag-text, pakihurong ko digdi sa karpenterong initabi na, kung ano man ang trabaho, pulidohon man, ta masupog sa satuyang mga paraan tabay na nagtitiwala man po. Sige tabi! Diretso kan mga istorya. Kumpadreng Jomar, what's happening na please? Go ahead! Oops, dali. Okay. Hello. Go ahead. Salamat, Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nakatalaan na po ngunya na taon ang saro sa pinagkukonsiderar na pinakamagayon na programa kan lokal na gobyerno kan tabako. Oho. Ini pa de, iyo ang housing project
na mabenepisyar sa 2,361 na pamilya Oho. sa irarong minikan Build Back Better program kan National Housing Authority sa pakikipagkooperar kan lokal na gobyerno kan tabako. Kagayon kan Pasado sa informasyon na nakuha kan DCGV News na ining 2,361 units sa iyuan nakatalaan na itugdok digdi sa barangay San Vicente kan Tabaco City sa 20 hektaryas na daga na pagsadiri kan syudad. Aram mo, kumpadre, marikatsyot ka. Kagayon kan perspective mo, plano pati floor plan, ano yan, mass housing? Roger, on that, may video ako, garuday pa pig-play. Iyon dyan gabos sa video. Kagayon. Ano daw tabi pa di kong pig-play na. Taday ako kaya naka-Facebook. Kagayon, pati so laog kan harong. Kagayon. Roger, on that. Subdivision ang laban. Iyo yan pa de. Magayuno na yan pa de. Duang phase yan. Ang primerong phase, iyo ang ikukonstruhir sa laog ng 465 days. Dangan pagkatapos kayan, isusunod naman sa phase 2 na may ikukonstruhir sa laog kan 620 days. Subdivision ang dating pa de. Pero mass housing ini ha? Mass housing yan. Ang magiging beneficiaryo kayan pa de, mayormente, sa mga residentes kan Tabaco na yaon sa danger zone. Wow, talaga. Ay, sa mga nasa coastal area. Pati naman sa mga nasa gilid kang mga salog. Uy, nako, pading Jumari kataka naman. Informaranta, yan ang mga beneficiaryo. Napakaswerte nindo. Roger, kagayon kan although pa de, bako yan pa din libre. Bako libre. May babayadan sindang very minimal na hulog-hulugan bulan-bulan sa hababaon sa ng kantidad. Ay, naku, atamano ninda ni Pading Jumar, igwaning parke, igwaning MRF, igwaning open spaces, covered court. Ay, sus. May eskwelahan pa. May eskwelahan man agado. Pabugtak eskwelahan sa laog. Ay, ano daw kun ang gabos na proyektong housing araw kay ni Adi? Roger, on that. Kagayon, no. Sige. Pinagplanuhan talagang maraiyan kada bes pag may kalamidad mga nasa peligrosong lugar i-evacuar. Haraliw na lugod niya sinda dyan. Correct. Tawang ki oportunidad na magkaigwanin magayon na harong sa ligtas na lugar na hulugan sa hababaon sa ng porsyento, hababaon sa ng kantidad. Dignified living. Kagayon. Roger, on that. May health center pa, may market. At baka magki health center, merkado publiko, may police station. May daycare. Tapos anbugtak pati bakong kung anong subdivision. Subdivision talaga pa din. Talagang gayon kang proyekto. Sige. Gayon pa din proyektong iyan na pupunan ngo niya na taon. Mas grabe ang pasalamat ni Mayor Kirselagman Luistro sa National Housing Authority. Napili ang Tabaco na matawan kan arog kay ni na programa o proyekto. Ang counterpart kan lokal na gobyerno de sudaga mismo na 20 hektarya. Solamente. So 20 hectares yan, nabubugtakan kayan. Sabi ka ng alkalde na sumanga naguhuna na sinda kwalipikado na maka-avail, pwedeng magpa-share duman sa opisina kang Urban and Rural Poor Affairs. Ay, sinda, magpasiring sinda duman. Takunada nagugdenda ni sa radyo sana, i-describe ta ang mga harong, although medyo salita, mas housing, pero pang subdivision ang plano. Kung riparohon mo pa din, sadit sana ang harong, pero may mga bakante sa mga kataning na pwede mong paradahan kung may auto ka, kung makabakal ka bagang auto kaya tricycle. May padyak ka, may tricycle, ngaya. May paradahan sa kataraning. Dahil man baga dinukot gabos na harong, may mga espasyong ipigwalat na pwede mo maparadahan kang bikulo mo. It's so exciting. Magayonon, sige. Magayonon pa rin. Kaya kung sa paghuna kan taga-Tabaco na digdi na
kay riba sinda duman sa mga kwalipikado, Dai. aron kay sunod nasa delikadong lugar ang istaran, Oho. mga nasa gilid kan dagat, pwede na sinda magpasiring duman Oho. sa Urban and Rural Poor Affairs Office Oho. para sa inda ng ipa-assess kung kwalipikado talaga sila as in pwedeng maging beneficiaryo kayo ni. Ay, sana ma-qualify ang kadaklan. So talaga, taara mo pa So ding, talaga. pa ding Jo Marini ang iunisa ng mga perspective na nahiling ta sa tuyang DCGB News Online. An banyo, garo mga sadit na hotel. Oh. Roger Ronald pa de, Oo. maski nga ni baga 40 square meters na yan, garo 4x8 lang yan. Iyo. 40 square, mga arog ka yan. Pero mahiwaso na yan, maluwas, kung sadit ka man sa ng pamilya. Iyo, totoo. Sige. Roger. So yan pa di, piglalao man na ngunya na taon, mapupuna na ang programang ini, proyektong ini, na piglalao man na dakul na makaka-benepisyo ng mga residentes Cotabato. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Kundi Renz, inabot ka kan finish line. Okay na yan, tabi. Notado na. Magayon na proyekto sa tabako, ano tabi? Yan. O sabi nga ni Kasurong texter man, umanong duman sa nag-text sa tuya ngayon na, piyo para dagog kang programa mo na, tangay araw ka ng pag-judge mo sa mga Pilipino. Para mo sa totoo lang, it hurts na magdataram kita nin araw ka na bagay na pag-abot sa disiplina mapagal yan na pagtapok kibasura ko. Pero pera de los ubis, kaya lang, totoo po yan. Uning nga ni sabi digdi, ultimong basura ang ibang Pilipino, kadaing disiplina. Mga balahura, tapon dito, tapon nun, kawawa ang inang kalikasan. Oh, am I right or am I left? Sabi. Ay ngaya, umali ka na dyan may mga commercial pa. Sige. Alamat po kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Bawat